Hi po, I'm Rolem, your therapist. Do you feel you have anxiety and discomfort? Na insomnia? You suffer a lot of body pain? This is one of the best way para ma-relieve na siya. In order, at least man lang maka-reward kasi mong sarili. Dili lang trabaho, negosyo, o sa may kabisihan nimo karon na naga-cause og anxiety o discomfort sa imuha. But anyway, sa makita ninyo si sir na feel na yun yung relaxation, gan massage, follow up na po og ventosa, in order ang katong mga tight muscles siyang lawas is makorek. Follow up na tag Swedish massage, at the same time, ventosa. One of the reason nga nagatay siya itong likod because wala na siya tarong na flow. Ventosa can help you to stimulate your blood flow and then ma-avoid ang mga muscle spasm. After the ventosa, prepare na po na kong back ni sir in order to proceed the adjustments na po. Dili enough ang therapy kung without ang ventosa, massage, and then adjustments. Tulis. Paano? Wala pa gani. Thank you for watching. Unta finalize ninyo kung kano sa yung mga therapy. At least reward man lang sa to mga effort sa everyday daily life routine nato. Thank you. Bye.